and we have to hide ourselves, disguise our body from the attraction of the intelligent people. Today, I wish, as we have come across various difficulties, at the point of death, no medicine. Good afternoon, sir. Tini ni o pandani bai kunu sana da muchung? Tini ni o pandani bagwi tam sana muchung? Chini single demand, statehood, Greater Tipraland ni statehood, aboni support no chini chairman Maharaj Pradyot Kishore ni call khaimani bai no tini aswk wngkha borok, taibo lama tongkho phaiya kho, tini kaisa no point Greater Tipraland ni je Bharat Songbidan ni je provision tongmani, o provision twi no chini main dabi bo. Thank you, sir. Sir, tini aswk borok kwbangma nukmani kunu kok da sana muchung? Borok teibo kwbang nokhornai, nokhorwi tongo. Tiprasarok uansuk mankha, hani bwsa Tiprasarok thangnani hinkhai separate Tipraland wngya khai ba separate Greater Tipraland, Tipra hasteo achievement khaimaya khai Tiprasa thangliya. Boni bagwino thinango thangnani bagwi tini aswk borok nokhorkha, bwskango bo tei borok nokhornai. Ang kok kwcharna muchungo, jotokhon porjonto chini mo Greater Tipraland mayasak aswk jora norok jotono chobao tongdi. Hambai. Hambai. Sir, Greater Tipraland bai kunu sana da muchung? Greater Tipraland bai kunu sana da muchung? Chwng to Greater Tipraland to sara Tripura bepino chwng prochar khaikha. O sago chwng Kamalpur o thangkha. Sara Tripura ni borok jebabe sara rikha, obo phirok phainani, obono kebo phirok rimaya. Ei Tipraland ni ebong Greater Tipraland ni je shobdo no kebo tei phirok rimaya Tripura rajyo o. Kuno political party tei phirok maya. Jotokhon ponto 2023 nirbachon no proman wngnai. Chwng chini Tipra Motha ebong Maharaj ni emang abo success khainai. Abo jotto borok no naisikjak tongo. Hambai. Hambai. Sir, tini oro hai manjakmani bahai ma tongkha? Greater Tipraland ni bagwi chwng from the inception of party chwng Greater Tipraland dabi khlai phaio. Ebong o dabi sangbidhanik ebong obo chini songbidhano tongmani moteno chwng obo sanwi tongo. Chini kaisano o dabino je Greater Tipraland sono rwdi, Tipra Motha oboni bagwi maya sak jora songram khlai thanai. Tinini gathering obono proman khlaio je borok rok jotono Greater Tipraland no support khlaio. Hambai. Hambai. Sir, chwng chini o khorang, Greater Tipraland ni khorang no Delhi o sogwi nai hai de ma tong? Greater Tipraland to mo chini manthai, karon Bharat ni Songbidan ni Article 2 ebong 3 o tongo. Sutrang mo to compromise khainani kok ya. Hikai mo tabuk chwngno chini je rights tongo, Songbidan ni je odhikar tongo, Tiprasarokni je manthai tongo, obono ri rinani, omoni bagwino chwng tini oro lukuthum panda kotor khlaikha, ebong bubagrani twiphang bai chwng bwskangni salo 2023 ni nirbachonni poreno chwng Greater Tipraland manai hinwi chwng kha khlaio. Hambai. Hambai. Ma'am, tini ni o thansa ni program o bahai ma tongkha? O kaham wngkha. Kono sana da muchung lukurokno? Lukurokno kobo sani muchungo, chini tini oro je aswk laimani 12 tarik November o bubagrani twiphang bai je aswk oro phailaimani kuthumo pandao ang puila swkang joto nungwi ang bubagrano khulumo, je oro hachal sampani phainai chini thangthai je odhikar Greater Tipraland no nani chini bubagra bai logi roni bai je phainai rok hachal sampani phai manjak phaino borokno bani bukhuk song takhuk song nani hamjakmung yapharo. Ang belai ni tini kha bwkha tongo, tobo tongthokjak, bwkhao ani muktwi phai. Tamo hamle bo jaga tongwi, swbano chwng dabi khainai Greater Tipraland, swbano le khainai, swbano le khaijaknai. Ani proshno hwnkhe hai, chwng hao tongwi se pora dino tini 73 bosor choligo. Hwnkhe bono 73 bosor cholimani bisingo chwng Tini jotono satok pitok khaijagwi chini Tiprasarok kwmai thangkha, bono tini bubagra soyung bachawi phaiwi aige 184 jon je bubagra chai thangmani bono haini kiphilwi tobowani Tipra Motha chini Tiprasano mwthangmani hwnwi je phaimani, haini bo je oro phai manjak phaina hamjago. Teibo ang kobong muchung ani bukhuk soro tini oro sokphai maya phano, oro luk kuthum pandao sokphai maya phano bwskango 23 o, 2023 o oro chini Bidhan Sabha nirbachon wngnai je bubagra bachar a jagano chwng joy khlai chini jekha phano chini Motha khomotai tobonai ani bisas ebong teibo kobota bwskango Delhi o thangnai, Delhi o thangani phoro haino ani bukhuk song thung, chwlang thung, jotono phaiwi, jotono sohojita khlai chini manthaino nani bagwi jotono phaibai jadi kubung. Kebo ta lachi, tebo ta kiridi, chini manthaino chwng manai, Greater Tipraland jekhabo manai, chwng jotono swmai tangjak, teibo swmai tanglang thung, oroni theke swmai tangbai jalang thang kobongo, hambai. Hambai ma'am. Sir, tini aswk satongo achugwi Tiprasarok jwngjalrokno phiyoknani hinwi chwng oro tir manjakmani kunu saklani de muchung? Tiprasarokni bwkhao confidence tongna nangnai, mannai. Ang khlai mannai hinwi kaisa bwkhao rakmung ma tongnai. Bwkhao angas no Kokborok bwkhai. Angas tongna nangnai, bwkhao angas tongkhai chwng salsa salsa Greater Tipraland mannai. Tiprasarok salsa salsa kwplai wngnai. Chini jwngjal salsa salsa komornai. Omono naharwi jotto Tiprasarok jesuk mansak pisarjakyawi thansa baksa wngwi manyasak manyasak chini dabini phaising chwng thansa mangnai. Chwng je sanmani abo onnai ya. Chwng je sanmani abo songbidhano kwrwi ya, Bharatni songbidhano tongo. Chwng sanglak khamu. Chwng chini hao 60%, 65% wngwi phano chwng Tripura hano khaknani gosigla khamung. Chwng Tripura hano khakmani gosimani hwnkha khe je wngmani wngkha, norokbo thangdi, chwngbo thangna nangnai, haiya hwnkhe chwngno borok muisle monokmani hai monogoi waisa baino hojom khlaiwi komor suk thangnai. O komor sukmani no ang kisisa sukrubui sana nango. 12 lakh borok besi bangya. Chakri manya, bakri manya, kebo Hyderabad o thangnai, Bombay o thangnai, Delhi o thangnai, Noida o thangnai, wngo thangnai, tamo no, Rajasthan o thangnai, Ahmedabad o thangnai, ahai kwlai bakjak khangkai, 10,000, 10,000 borok thangkai nungo, borok arono tongnai, kaijaknai, borjaknai, Kokborok poknai, baithangni kanmung chumung poknai, chamung poknai. Tabukbo Himachal Pradesh o, Haryana o, Tipra hin tongo, norok saimaya na. Tipra, TIPRA, borok khai chwng jemon Debbarma sima hai, borok Tipra se suyo. Google khlai nai di, Tipra village noi mannai, sabo aborok. Chwng se Tipra suigraya. Surname ang Debbarma sayo, bwkha Jamatia suyo. Borok khai TIPRA suyo, Google khlai di, mana nung. Village code tongo, thangwi sogwi mannai. Hindi salai tongkha borok tabuk, Kokborok manliya. Baksani mwkhang phano solliya. Hwnkhe aboni bagwi sabo je chwng jodi komorya tongnani hwnkhe chwng o choba, luku choba ma khlainai, mannai no mannai, tiniya khna. Bwkhao aswk jora twi anga sonidi, aswk jora twi khakadi, mannai chwng salsa. Jottono thansa wngdi, ta sitrokjakdi, je bororok tai kubun party o tongnai, norokbo phaiwi chwng bai manjudi. Obono ani kok kwcharmani. Hambai sir. Ma'am, kuno sana da muchung? Hambai. Tini belai khaino tongthogo, belai khaino khatung kha, tamni himale tinini mega mass gathering belai khaino success, belai khaino borok bangkha. O borok mato chwng jaga rai maliya, yango phataro to borok bangkhano, tabo phai tongkho hakchalni rok. Bubagrani je demand, o Greater Tipraland, alada rajyo, obono hamjagwino tini yok sanani muchungkha o Tripura rajyo o. Chini manthai sokthai hoite, odhikar hoite, tei sudu manthai sokthai odhikar simiya. Chini thinang, chini next generation ni bagwi uansukmani bisingtwino. Tei tamjani chini microscopic minority wngwi tongkha. Aboni bagwino tini chini omo hai borok bangjak alada rajyo ni nasigwino tini o itihas chwng romwi narwknani hinkhe belai khe kok tugo bubagrani bisingtwino sombhob. Chwng onek ancholik dol khlalaikha, o ancholik dol khlai phano omo hai khe hohom dodom wngya kho. Ancholik dol ni bisingtwi chwng kisa le kisa tubui phaikha, demand tubui chini jat dophani kok sawino, o hani bagwi kok sawino. Phiyaba obo khe belai khe juda bubagrani hamjakma, bubagrani naharmung. Belai kheno chini o Tiprasarok belai khe puito chao, tamoni himale bubagra wngkha 186 number raja, chwng wngkha rajani bongso bororok. O rajani bongso borok wngwino o rajani itihasno banchiri narwknani tei obo chini ha, obo chini chwng oro kusung kusung tongwi thanani bagwino alada rajyo phano ma khlaisinai hinwi uansugwino tini omo hai khe borok phailaijak.